Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 11, êlan 20 truh kơ êlan 24. Hlăk anăn, Yêsu ƀuah kơ phung ƀuôn, ƀuh leh lu klei yuôm bhăn ñu ngă, leh anăn amâo hƀlŏk kơ klei soh diñu. Knap mñai yơh kơ ih, Ơ ƀuôn Kôrasin! Knap mñai yơh kơ ih, Ơ ƀuôn Betsêda! Kyua klei yuôm bhăn arăng ngă ti krah diih, tơdah arăng ngă msĕ ti ƀuôn Tir leh anăn ti ƀuôn Sidôn, sui leh diñu bi êdah klei hƀlŏk kơ klei soh, hŏng hơô ao kdô leh anăn pruê hbâo pui ti kŏ. Kyuanăn kâo hưn mthâo kơ diih, ti hruê phat kđi, ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn srăng mâo klei phat kđi êdu hĭn kơ diih. Bi ih, ƀuôn Kapernum, ih mĭn arăng mđĭ ih truh kơ adiê hĕ? Hơăi, ih srăng mtrŭn truh ti anôk phung djiê dôk. Kyuadah tơdah klei yuôm bhăn arăng ngă leh ti krah ih, arăng ngă msĕ mơh ti ƀuôn Sôdôm, ƀuôn anei dôk truh kơ hruê anei. Kyuanăn kâo hưn mthâo kơ diih, truh hruê phat kđi, lăn Sôdôm srăng mâo klei bi kmhal êdu hĭn kơ diih.